Ingdeng 17 Charchim Prisik along adai kave a-Karbi arat atum apran kedam nang atum aphan kachikim apon. Loringthepi Thana raikom saiki atum pen arong along cheroktok amei kedodam. Samson Eneng sar kachingthipon. Karlitang Langhut Ronghang chikimo amen pen football tournament angdung kiti kepathupon. Kardom, pini neli birta thanbangpi Sami Promila Timungpi, non birta angdon pen arjupon ik tha. Nijang Karbi Anglong Amreng constituency kaparlo Kokasarpo adunghet Charchim Prisik along pini niphai 4 achiklo 17 arni ingdeng 17 adai kave bang 41 a-Karbi arat atum aphan kedam nang ajok ningduk kachikim apon. Karbi longri Karbi arat pini 4 achiklo niphai 17 arni ningkan 25 aningkan pen bangso pini arni aphan arni kiksi hokpon. Kehok nangkok athe Nijang Karbi Anglong Amreng ahavar kaparlo Charchim Prisik along kedamtang 25 aningkan Karbi pen Dimasa aron kedamtang 24 achiklo niphai 17 arni kopai kelangno ajok Diphu pen Jiri kedeng kacheleng Karbi Anglong Autonomous Council a-bus along kachethapdun adai kave a-Karbi arat atum kadokave bang 41 a-Karbi arat aphan Dimasa okchunpran mate helikot asong atum katengkhengdun pen ajok apran armut-etsi Karbi Anglong Autonomous Council a-bus tame kaichoklo. Labangso pen ajoksi pini 4 achiklo niphai 17 arni ke Karbi arat aphan ke arni ki nangmandetlo. Bangso pen ajoksi Karbi Anglong Autonomous Council penta pini 4 achiklo niphai 17 arni ke Karbi arat aphan arni ki arni lo pu hokponsi holiday mate kesang arni padoponlo. Lasi Charchim Prisik along ke Karbi Anglong Autonomous Council pensi aningkanvang ta kachikimo asai padoponlo. Pini labangso kachikimo asai kapadopon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen chenglok MLA, EM, MAC lapen pini an hamphang asong atum pen chenglok havar arat atum ta chetongdunsi kachikimo asai padoponlo. Lapen hapu Nijang Karbi Anglong Jirikindeng National Mourning Day Observation Committee pen patebeponsi Charchim Prisik ingdeng 17 kachikimopon. Bangso along KSA CEC kongchunbang Budhu Terang lapen Angtong Ingti Kathar alanglitum chetongdun. Lapen KSA Volongkom Aji aro ahin penta ingdeng 17 Charchim ningduk arni chikimodun. Bangso along maiphu Kiron Tokbi pen japon linsi lapen Charchim alamo pajirmi pen bang 41 abangphu 24 4 achiklo niphai 17 arni apran kedam atum aphan milur lapen arnam ardompi. Anparta Volongkom Aji jutang asancho atum ta pini 4 niphai 7 arni Volongkom Aji pathu aklam along Charchim Prisik chikimo amilur kaidun. Kheroni pen Tenzing Ingti, Hamren pen Bidaram Engleng lapen Volongkom Aji pen Jirsong Singnar report, Karbi Daily News. Lakha 12 Phuloni constituency arlo pini adap porphai 9 abolom pen Loringthepi Thana raikom saiki atum pen arong arong cheroktok asai kedengpon. Bangso cheroktok amei kedengpon nangkok athe non malom chethangphluk phangkudong aputhaksi pini Loringthepi raikom saiki atum pen Thokbam Rongpi LP School along rong arat atum aphan cheroktok kedoji aphan Loringthepi IC Moheswar Bora pen than pachini tekang. Lapen non malom chethangphluk lake phangkudong kali, chonghu chonghi lapen meklangno keklem atum pusi pachini tekang. Lapen lapuson keneplong pulote prapjin pen raikom saiki mate law and order atum aphan pachini non pusi Moheswar Bora pen lamthe jai tekang. Lapen pini bangso cheroktok amei along Loringthepi Outpost IC Moheswar Bora, VDP Babu Teron, rong asar Pohor Sing Rongphar lapen hadak arong arat atum chetongdun pen lamthe ingsamjin pen arjudunsi cheroktok amei ingsamjin pen pachunpon. Phuloni pen Mirjing Hanse report, Karbi Daily News. অঞ্চলত সোপা ধৰা child trafficking, মানে শিশু অপহৰণকাৰী ওলাইছে বুলি পেলাই মানুহৰ মাজত এটা ভুল অপপ্ৰচাৰ চলি আছে। গতিকে যদি কোনোবা অচিনাকি মানুহ গাঁৱৰ মাজত আহে, যদি তেওঁলোকৰ সন্দেহ হয় যে এওঁৱেই মানে সোপা ধৰা হ'ব পাৰে, গতিকে তেওঁক মানে মাৰপিট কৰিব নালাগে। ধৰক, ধৰি পেলাই ওচৰৰ আৰক্ষী চকীত বা আৰক্ষীৰ লগত যোগাযোগ কৰিবলৈ ৰাইজক এটা মানে সজাগতা সভা আয়োজন কৰি দিয়ে। Lakha 21 Borjan constituency kaparlo Nohorjan Dhonsing Engleng arong lapen Samson Engleng sar kachingthipon. Lakha 21 Borjan constituency keparlo Nahorjan Dhonsing Engleng arong along Samson Engleng sar kachingthipon. Lasonsi hako Rukasen aron atang kepathikpon, aron ateng pen keklem kedam asonsi kedamtang ko-an aningkan pen ne rong rup chokim sar nangchobom mate karlitang Dhonsing Engleng sar chodet pen angthun karlitang Baliram Engleng sar chothulo. Lason thakthaksi karlitang Baliram Engleng asopo Samson Engleng setame pini arni puthot sar kachingthi mate kachesoponthu. Bangso amei along Dhormo Sing Teron meiphu, KRAA Kangbura Timung Lunsepo, Binod Ingti, KRAA Dun meiphu, Homsing Kro Rongsar, Rongmarjong, Jiten Ingti Rongsar, Kehai Tokbi, Borjan KRAA meiphu, Amar Sing Bey Rongsar, Chandra Tokbi Rongsar, Sanjeev Engleng atum pen chenglok penang an rong asar, rong abasapi lapen klengdun klengsarpo atum chetongdun. Pini bangso rong mate Dhonsing Engleng arong hako phuphi akai pen ta rong asar kecho Rukasen aron atang kapathikpon atengsi Samson Engleng setame pini sar kecho aron choklim pen sar cheso mate chingthipon pame pen mesen pen pachunpon tanglo. Hanjanglangso pen Trison Lekthe lapen camera person Mongol Teron. Report, Karbi Daily News. Cheksolangso pathu aklam along Jen Rongpi Malong ari along karlitang Langhut Ronghang chikimo amen pen football tournament kedamtang Chiti niphai phli arni pen pangchengponsi pini Phre achiklo niphai 16 arni angdung kiti kepathupon. Pini bangso angdung kiti kepathupon along alohi aman pen kachetongdun Ruby Singh Ronghang, Advocate, Guwahati High Court, Rostom Bey, Organizing Secretary, KSA Central Committee, Robin Killing, President, Howraghat Regional Committee, KSA, Joydas Terang, President, KSA Tekelangjun Branch, Bodon Ronghang lapen penang an atum chetongdun. Bangso angdung kiti along kepathupon aterang atum lake Atur Kimi Football Club lapen Red River Football Club angbongsi pathupon lapen kangsaidun atum lake main referee Birson Kramsa, AFA assistant referee Rostom Lekthe lapen Rongsopo Teron lapen fourth official Maheshwar Rongpi atumsi ingsamjin pen ingsaidunlo. Labangso kapathu along Atur Kimi Football Club atumsi goal 2 pen chepahaipon. Lapen labangso karlitang Langhut Ronghang chikimo amen pen football tournament ningkan kethom padunron kepadoponji aphan sponsor abangphu Boron Singh Ronghang pen ta puthot pachiniponthu. Dongmukak pen Monuram Bey report, Karbi Daily News. Tarik 4 pen pini angdung kiti Phre tarik 16 an kechepate pen kadokave a-team bang team 44 an do. Lasi labangso angbong pen pini tarik 16 an angdung kiti abangke Atur Kimi FC lapen Red River FC angbongsi khelaponlo. Labangso kepathuponbom along asap kethek muchot ajoine Atur Kimi atum Red River aphan goal 2 pen thapponsi khela abang ingtonpon-ikoklo.